Wb tuaj txog nram choj Naj Mas nram sab Mws Pus Thoov na, ntuj los nag mas dej loj npaum no na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Dej loj npaum no, los nag. Hnub no yog vas thib 5 na, lub 7 hli 2017 na. Ntuj los nag dej loj npaum no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Txaus ntshai kawg lub neej dej loj na. Tus no yog choj na, choj hlau xwb. Los rau puag nram no lawm. Dej loj kawg na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Nyab kiag puag tim tej ntug puag tim no na. Heev tas tas na. Dej loj npaum no na. Wb tuaj txog ntawm no. Dej loj tshaj plaws tsoom kwv tij sawv daws. Mus qhov twg los ua zoo saib saib yus tej me nyuam, txhob mus kov kov dej na lub sij hawm caij ntuj nag li no na. Txaus ntshai tas tas na. Ntuj los los nag thiab na, tam sim no tseem tab tom los los nag na. Wb yuav pais rau tom no na, pais nraum Moos na. Tam sim no wb tuaj txog Moos lawm na, tab tom yuav los noj su ntawm hab Nyab Laj lawm na. Tab tom los noj su ntawm no na. Tuaj deb kawg tuaj thiab. Ntawm no yog Xam Nyem kiag na, hauv ntawm Moos Pus Thoov na. Xam Nyem kiag ntawm no na. Lub hab tom no kuj yog hab Nyab Laj na. Lub hab no muaj ua koom koj xab tej. Hauv koj hom lawv hauv tsi? Hauv pob txha. Lawv txawv pob txha tsi ne, tsis paub tias lawv txawv pob txha tsi ne. Yog los noj mov no na. Twb xav haus npias tuaj haus nrog peb haus npias ua ke no na. Ces wb yuav pais zaum tim no na. Wb yuav pais zaum noj mov ntawm no. Kav tsij nkag mus rau kuv tus channel na, Xws Li Npis Vwj channel, kav tsij nkag mus pab kuv share thiab. Tom ntej no yuav muaj ntau ntau yam xws li nkauj, zaj tshoob, kwv txhiaj, foom kom Hmoob li kev cai na. Muaj ncig teb chaws saib Hmoob toj roob ib yam nkaus na. Ntawm no yog tus dej Huab Xos na, nyob rau sab Moos Pus Thoov, khuem Luam Phab Npas na. Qhov no nej paub yog vim li cas nws ho tsis mus, nws ho teg teg no na, yog tus dej Nab Xeem puag nram no los tauv rau na, tab sis mus tsis laib rau nrad na, dej loj loj ces mus tsis laib na. Tus dej tauv los puag nram no na, ces mus tsis laib na. Tus dej Nab Xeem nyob rau sab tom no lawm, ces wb los txog no, wb ob lub tsheb nws hla tsis laib dej tuaj na, ces wb muab tso puag tim no na. Ob lub tsheb puag tim no yog wb ob lub na. Dej loj kawg ces wb hla tsis laib tuaj na. Tus dej no kuj ceev kawg na, tus dej Huab Xos no na tsoom phooj ywg na. Npaj siab ib pliag peb mam mus saib tus dej Nab Xeem na. Kuv coj nej peb sawv daws mus saib tus dej Nab Xeem tom lub zos Daum tom no. Los rau tom no yog tom lub zos Daum na. Lub zos Daum uas wb tuaj yuav txiv qhaus nyob rau tom no na. Yog leej twg ho xav yuav txiv qhaus tus nqi kom kim kim no ces tiv tom Npis Vwj channel na, kav tsij nkag mus hauv na, pab txhawb nqa kuv thiab. Tom ntej no tseem yuav muaj Hmoob ncig teb chaws coob tshaj no, ntau tshaj no na. Cov nqeeb no zoo nkauj tas tas na, lawv hwm tej zaum lawv yuav hwm cia txiav ua nkauj qaib nkauj npua. Peb yuav mus puag tim no na. Nej paub tab tom mus dab tsi lawm? Fab fab li no lawm. Saib seb mus dab tsi lawm. Saib na, Nab Xeem tus no lawm. Loj npaum no lawm. Nab Xeem lawm. Ntshai mus hauv thiab. Nej saib lawm. Tus dej Nab Xeem no loj tas tas, tam sim no tab tom huam na Nab Xeem. Qhov no ntau yig npaum li qhov nej pom no na. Zaj Vaj Kum no tau muaj lub qhov luj no na. Twb haib npaum no na. Lub pas no tub xwb na. Lub pas no yog pas Xeeb Muaj na, lub pas no. Lub zos ntawm no yog zoo li qhov nej pom ntawm no na. Lub zos no kuj nyob tau kho siab tshaj plaws thiab. Lub zos ntawm no na. Tej roob hav los kuj vim zoo tiag tiag na. Tus dej los kuj vim zoo tag tag thiab tus dej no. Ntawm no yog lawv lub hoo hias na, kuj nyob tau kho siab tshaj thiab. Tej me nyuam tsev uas txawb puag lug nej pom ntawm no yog mab daum cov txhab rau nplej na. Lawv kuj ua zoo kawg nkaus thiab, kom tsis txhob muaj nas thiab tsis txhob muaj dab tsi nkag mus muab lawv cov nplej noj yom. Lawv kuj sij ua zoo kawg nkaus thiab lawv tej txhab no lawv kuj ua tau zoo tshaj na, ua ntau kawg na. Lub no yog lawv lub hoo hias yom, puag ta twb thaij nrad thiab. Los rau tom no yog tom ncauj ke tuaj na. Tus no yog tus yawm yij na. Tam sim no yuav los mus rau tom mab daum lub zos na. Wb mus yuav txiv qhaus na. Wb kuj yuav tau me ntsis cia tod tab sis wb tuaj saib ob lub tsheb tid ces wb kuj tab tom los mus. Xis nej pom no kho siab tshaj na, kho siab tiag tiag na. Leej twg xav saib no rov qab saib kuv li ntawm yav tom ntej na, tseem muaj ntau ntau yam na. Wb los txog lawv cov tsev cov zos tej na. Nej pom no na, txog rau lawv tej zos tej na, lawv tej tsev kuj tau xis neeg xis nyob kawg na. Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua sawv daws, yog hais tias leej twg ho nyiam mus ncig teb chaws yom, mus ncig saib toj roob hauv pes thiab saib qhov txhia chaw saib txhua txhua yam nyob rau ntiaj teb no los yog xws li zaj tshoob txiv xaiv kwv txhiaj na, yog tias leej twg ho xav saib no los ho tiv tam kuv tus channel xws li Npis Vwj channel no na. Kav tsij tiv tam tom ntej, kuv yuav ua muaj ntau ntau yam xws li yom, nkauj, zaj tshoob, kwv txhiaj, txiv xaiv foom kom yom, thiab coj peb mus saib Hmoob lub neej thiab ncig saib toj roob hauv pes, saib dej loj saib ub saib no tshwm xeej ub no na. Yog tias leej twg ho nyiam raug yom, ho pab share kuv thiab kom tom ntej kuv txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej thiab na mog ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob hmov tshua sawv daws.